Hello, hi guys. To once again, welcome back to my channel. To family members khan bi bhale hona thakibo koina biswas ase. To moi bishi ekta khushi la kotha bi ase, aro apni khan ke update dibo koina moi aro etu video bana la ase. First of all, etu update tu ase mane Khelma te Presbyterian Church etu hawa pra bia kuri dia te kiman jun pra bi enika modot kurna, donation dise, tai khan ke bi bishi thanks kurna janai dia. To aro donation tu open, etia bi khuli kena ase, open ase. To moi la video link age te dia la te saile apni jani jabo. To aro jiman jun pra bi alag alag bosti, alag alag jaga te thaka khan pra enika donation dina ase. To donation dia khan ke bi moi phale pra bishi thank you kurna janai dia. Aro apni khan ke bi kun kun pra donation dina ase, tai khan ke bi Isor pra bi blessing dibi kurna etu bi janai dia. To tate girja laga side phale pra bi tai khan pra bi eman bhal kotha update kurna message likhi na ase. To etu khan bi apni khan ke moi screen te show kuri dibo. To apni khan etu khan sai lobi, apni khan video tu pause kurna sai lobi, zoom kurna, kile mane screen te screen play kura te tu soto bi dikhibo pare. To etu karne apni khan zoom kurna etu bi sai lobi kurna janai dia. To aro second te ase moikhan brother Jona laga, tai karne bi apni khan pray kurna modot, pray modot lagi ase. Etu karne etu bi update di di ase. To mane tai laga exactly confirm to moi bi update, moi ke bi information bhal pra moi bi clear to pa nai, hoile bi tai ke hospital te loi jana enika tai ke treatment kuri na enika counseling khan enika kuri na thaki ase koina etu alop solop moi bi khobor pai na ase. Etu karne etu bi soto ekta update dibo koina etu bi janai dia. To ahibi, moi tu etia bi, oi, alop tu gao tu recovery hoise, hoile bi moi bi bhal pra recovery bi hua nai. To kali tu Sunday, kali Sunday ase, to Easter Sunday ase, to hoile manu khan church tu ja, manu khan tu church jai thakibo pare, hoile moi tu church bi jabo napara hoi ja ase, moi la time time te pet bikhai na thaki na, etu karne. Gao khan bikha tu bhal hoise, alop tu aram pa ase, hoile pet bikha tu time time te bikhai thake, etu karne moi ekdum napari na ase etia tok. Apni khan la prayer support pra moi etia tok enika bhal hoise, to apni khan karne bi bishi thank you koina etu bi janai dia. Moi la family members kiman jun ase, moi karne pray kuri dia manu ke bi Isor pra blessing dibi koina etu bi janai di ase. To next video, next content te aro log kuribo. To enika update moi ani thakibo aro enika vlog bi alag alag bi ani thakibo. To thank you, tata, bye bye, and Jai Hind, Vande Mataram. वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ, अब शोहरत पाली मैंने दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन?